häi tõule, meil on siin käes 24. detsembri õhtu juba ja meie veedame täna siis enda perega sellist seda päris jõuluõhtut. Me oleme kõik ilusti riidesse pannud, meil on kodu ära ehitud ja meil on laud peaaegu kaetud. Ja sina ütle, hola! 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 Nii et kohe hakkame meie sööma ja siis ma näitan, mis meil laua peal ka on ja siis hakkame kingitusi avama ja kindlasti ma filmin ka neid Melinda emotsioon, et eks enamus kingitused on kõik Melinda omad ja neid ma kindlasti siis filmin, et saaks teiega jagada. Ja endale mälestuseks ka. Nii, me nüüd istume siin söögilaua ääres. Herman tahab teha veel enne, kui me alustame söömist, tahab teha kiiresti jõu postituse sootsiaalmeediasse. Aga mina näitan seni kaua siis, mis meil laual on, mis me valmistasime. Meie laud näeb välja selline. Siin pokaalide sees on jõulupunch või punch või punch, kuidas täeldatakse. Et ta on nüüd jõuluteemaline, selle valmistas Herman. Siis ma tegin kasukat meile väikistesse pokaalidesse. Teine kasukas on seal. Ja see kasukas on suitsulõhega tehtud. Siis meil on siin bruschettad, tomati basiilikuga ja küüslauguga. Siis meil on must kalamari, siin on meil tapasedandrik. Siin on kõik, mida te näete, erinevad singid, erinevad juustud. Siis meil on oliivid, meil on veel ühed bruschettad ja need on nüüd magusa sibulaga ja hummusega. Ja see ongi praegu meil kõik. Kas oled olnud tubli, Melinda? Vaatame esimene kingitus sulle. Mina olen esimene kingitus sulle. Jõuluvana, aga selle... See aasta alustab niimoodi, et siis mina, jingle bell, jingle all the way, et mina siis otsustan, mis kingitused ma annan sulle, okei? Okay? Jingle bell, jingle all the way. Lähti! Tee lähti! Tee lähti! Kas sa oskad lähti teha? Isi aitab. Isi aitab. Teeme lähti! Teeme lähti, Melinda! Teeme lähti. Oi! Vau, vaata! Vau! Melinda! Mis sa said? Si? A ver. Vau! Que? Que tienes? Oh. Wow, need on kõik magnetid. Wow. Bravo. Ütle aitäh jõuluvanale. Jõuluvanale aitäh. Jah. Yeah. Võtta, sa võid nüüd juba vaadata siis. Monike. Ma olen sinu kuuse taustale siis. Juba filmin. Oh. Nii. Oi, kui ilusti pakitud. Oli vähem power. Aga mitu kingitused on? Peagi ei ole üldse kingitus. Mis see on? Mis see on? Oi! Trüflid! Trüflid! Mis Monike see? Ma nägin mingi Dala Horse. Mis ta sai? Wow! Mis sa said? Nii, Melinda, võtame! Võtame selle paela ümbelt ära. Kuti!
kas rebime? Rebime siit. Tõmba. Wow. Mis see on? Hallo. Oi! Keegi helistab. Hallo? Este? Kuidas sa siit? Hola! Hola, hola! Keegi helistab, keegi tahab sind. Tegi pihti. Linnuk. Helista. Ette. Hallo! Ja, Melinda on siin. Kas ma annan Melindale? Ja. Bye bye! Sa ei taha rääkida või? Ta küsis sind. Ära vasta. Melinda on väsinud, ta ei taha praegu rääkida. Okei, bye bye! Oi. Okei. Aitäh! Oi, see on... Kellele see on? Hermannile. Meil on äri naine siin. Bye bye! On ju kõige ilusam universumis. Nii. Oi. Oho! Mis see on? Ma üle veel ise ka näin sinna. Mis see on? Mis see polo? Wow! Wow, ilus! Selline Ralph Lauren polo. Wow! Väga äge, väga kena. Aitäh! Aitäh, kallis! Mida peab? Pane oma jalad ilusti peale. Pane nüüd selga. Nüüd pane selga. Nüüd on nagu kinnitatud. Nii, kuhu see läheb? See kood. Ma antsin tale koodi. See on üks asja, mis sulle meeldib nii palju. Eriti seal on nii palju nagu... Vahepeal on sõda, vahepeal ei ole, vahepeal on... Age of Empires. Age of Empires 4. Okei, aitäh. No, palun. Sa saad nagu nii ise mängida seda. Vaadake, kuidas minu kingitus on. Näe palju. Väga ilustelikult. Mulle nii meeldib, eriti nii pehme ja nii mõnus. On kohe tunded, et on kvaliteetne. Aitäh. Super kvaliteetne. Aitäh. Ma mõtlesin, et selle sa saad pintsakvalga kandale. Oi, kui tubli! Nii tubli! See on raske töö. Kingi avamine on raske töö. Kas nii raske? Jah. Nii, teeme siin. Siin. Pane sõrmed siia. Siin. Oi. Oi, tõmba siit. Muy bien. Oi. Oi! Tõmba siit! Sulle meeldib! Jaa, tale väga meeldib! Bravo! Tibu, sinust saab trumma rääki! Que bonito! Aita tal lahti teha see veel. Vaatame, mis siin karbi sees on. Mira, que tiene. Vaatame, mis siin sees. Mira, que hay aquí. Näe. Melinda, aita. Oi, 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 que tiene. Oi. Wow. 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 Por
a la vez, tío, soy yo. ¡Au! ¡Hola! ¡Hola! Minu Pérez, hispanes, Minu Ben y a Emma. Renton, Sevillas. Sevilla en Madrid. Sevilla en Madrid. Bien. Oh, miren a Kingitus. Tú le prago. Hola. Mira qué tenemos aquí. Hay una carta. Que sona gusú ring, ve. Squeaky, se ve dejito, también se ve como está. Sí, un tanto se ve un tanto esto. Oh no. Oh no, que se le avarí. Avarí. Oh no. Que solo no vive. Va, ma... com estic pendut. Ai, tant se'n va. Volia la cuixi... Ah, no, no hi torno. Ok. Ui! Sí! Uh-huh. QFs. Mira, mamá, me han dado con la Q. ¿Sí? With the Q. Sí, QFS. Ah, sí, pues eso es el sistema QFS, ¿sí? Y viene además con 1 millón de euros. ¿Mira? With 1 million euros. Oh. Mira. Viene con 1 millón de euros, a ver. Último la. No, me asustes. Wow, this is really good. This is great. This is great. Oh my god. Ma loodan, et see ei jäta sulapäeva külge midagi. This is really luxurious. I love this. See peaks olema silk. Silk, jah. See on silk. It's... Aitäh. Palun. Thank you. Ei, väga hea. Tässä ja maistan chocolates. Estos tiene bichos, tienen bichos, pero se comen. Kuule, aga see on kingituse peale ju. See on kingitus, suur kingitus. Tumba, tumba. Wow. Bravo. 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 Wow. Mis siguen. Oi. Misión. Este. Misión. Misión. Sí. ¿Qué hay aquí? ¿Qué hay aquí? Ota, loe! Ma näen ju. I would personally
like to thank you for shopping with Holland Cooper. I hope you love your purchase. Best wishes, did Holland Cooper. Yes. Keep in touch. Keep in touch. Wow. Mira, mira. Sa said ikkagi selle musta. See oli laos, või? Wow. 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 See suurus, ma vaatan. No. Sa ma loodan, et see oli see õige. Yes, peaks olema õige. Oi, oi, oi. Wow. Siin on isegi Holland Cooper Great British Excellence. Esto viene directo desde Londres. Wow. No sé si lo veis bien. Sur, ¿eh? Ahora utle mi, mira. On sur, ¿eh? Aga ma võtsin need... No, saab tagasi saada ja vahetada. Tüli õpeta. Ei ole nii hullu. Tõma vaata peljust. Mau, mau. Ikka suur on. Natukene suur, no? Aa. Bye, bye. Nii, Monike, mis sa said? Tuli veel üks kinkekaart. Ja siin on nüüd massaas. Ei ole tegelikult. Ah, on ikka. Mul on põhimõtteliselt 3 tundi ja 15 minutit, ma saan aru, on kuskil spaas aega vaja veeta. Seal on jala vann, jala koorimine, tai reflektoorne jala massaas, tai traditsiooniline või õli massaas. Või näohooldus. Ja näohooldus. Et need kõik asjad siis. Nii äge. Kehtib kuni 6. aprill. Aitäh. Mul on seda väga, väga vaja. Aga tegelikult on homme juba aeg broneeritud. On või? Jah. Päriselt või? Jah. Ei ole. On. Kella 10, ma arvan. On või? Jah. Aitäh. No, palun. Ma pean kontrollima, aga ma arvan, et see oli jah homme, et ma panin. Okei, aitäh. No, palun. Kes nutab siin? Ei ole midagi. Sa tead, ma armastan sind. Siin on emotsionaalne hekt. Homme läheb emme kohe. See on küll tore. Homme läheb ära, emme. Isi jääb Melindaga. Jaa, jõud isiku. Jaa. Kindel, et homme või? Homme on 25. Jaa, pidi olema. Oota, las ma kontrollin.